Turasoma mu izina rya Yesu. Ikurungikire ugutabarwa. Imana kuva hera urusengero. Imana ikurungikire ugutabarwa kuno munsi, kutavuye mu muryango wawe, kutavuye kuri muyomba, kutavuye kuri so wanyu, kutavuye ku mashuri, kutavuye mu haha, ariko ikurungikire ugutabarwa kuva hera urusengero. Ahera urusengero. Ikuyikomezi. Oya, irungi kugutabarwa kuva hera urusengero. Ndakeneye gutabarwa kuva hera urusengero. Mani kurungikira gutabarwa kuva hera urusengero. Pastor Yves we, urakeneye gutabarwa kuva hera urusengero. Ugutabarwa kuva ku muntu, yo gutabarwa uyu munsi akakuvuga. Yo gutabarwa uno munsi akakubwira ngo ejo yariye kubera jewe. Yo gutabarwa uno munsi ejo ntagutabara. Ariko gutabarwa kuva hera urusengero. Ahera urusengero. Hallelujah. Hallelujah. Turakeneye ahera urusengero. Ahera urusengero nta kritike. Ahera urusengero nta majambo. Ahera urusengero nta kurambirwa. Uyu munsi uratabarwa neza ugatabarwa, neza ugatabarwa, no mu ndwi ugatabarwa, no mu kundi kwezi ugatabarwa. Waba ufise ikibazo c'inzara, Imana ikagutabara ikakugaburira, kandi ntirambirwa. Wabura ico wambara, Imana ikaguha ico wambara. Hallelujah. Wabura ahuba, Imana ikaguha ivyo ahuba, ikagupangira, ikakwishurira, inyuma yo kukwishurira ikaguha aho iwawe. Uko n'ugutabarwa kuva hera urusengero. Turakeneye gutabarwa kuva hera urusengero. Ndakeneye gutabarwa kuva hera urusengero. Imana ikurungikire gutabarwa pasiteri we kuva hera urusengero. Hallelujah. Ugambere Yves, Imana yamuhaye gutabarwa kuva hera urusengero. Ugambere imuha agakiza, imukura mu busumba, aba umukozi w'Imana. Aho n'ugutabarwa kuva hera urusengero. Iravuga ngo ntiyogumaho, oya sivyo gusa, nzomuha n'ibindi. Imuha umugisha mu buryo bw'impemu no mu buryo bw'umubiri. Imugira umuambasaderi w'ijuru kumuvugira. Uko n'ugutabarwa kuva hera urusengero. Kandi ako kazi ntigahagarikwa kiretse ari we wihagaritse. N'akazi ufise diplome international ku isi yose. Iyo ugutabarwa kuva hera urusengero, ugera i Burayi ukakuvuga, ugera i Kongo ukakuvuga, mu Buganda ukavuga. Oh hallelujah. Ntabari diplome ikora mu Burundi gusa, ahubwo ni diplome international. Hallelujah. Iko ndavuga gutabarwa. Hallelujah. Iko ndavuga gutabarwa kuva hera hera. Hallelujah. Ive Imana imuhindurira nationalite, yahora yitwa umusuma acayitwa umwana w'Imana. Gutabarwa kuva hera urusengero. Ariko urumva ico kintu umusuma, Imana igahingura umusuma ikamukuramo umwana w'Imana. Inyuma y'umwana w'Imana ikaca imuhinguramo umukozi w'Imana, ambasaderi w'ijuru, umuvugizi wa nyenicubahiro, umwami w'abamenye guhora ku ngoma, wahora. Hallelujah. Umusambanyi ruhebwa, umwivyi ruhebwa, umwicanyi ruhebwa. Uribisike wote mbere tuta. Turakeneye gutabarwa kuva hera urusengero. Rimwe na rimwe abandi barondera gutabarwa ariko barondera gutabarwa kuva mu miryango. Uko gufise umwanya muto, uyu mugoroba Imana ikumfashirize ikumbera gutabarwa kuva basike wote. Gutabarwa kuva hera urusengero. Gutabarwa kuva hera urusengero. Ndinginga Imana ngo impe gutabarwa kuva hera urusengero. Oh hallelujah. Uyu munsi wa gatanu Imana igira icyo yokora, irungi kugutabarwa mu makoraniro ari hano. Umuntu wese yaje hano ugutabarwa kumve ahera urusengero. No take a tuti. Yambara ikaruvati agiye kwiba, akambara ikaruvati agiye gusambana, ariko ubu yambara agenda kuvugira Imana. Naho yo yabona bunze ngaho, abamubonye nta bwoba nawe
afise ararenga kandi Imana ikamurungikira yiwe avuye gutabagwa heraho urusengero. Imana iheruka kumuha ikibanza, imuha parasera haretse mega zitanu nibatari zitandatu ahantu haciye nk'imiliyoni nka mirongo. Gutabagwa kuvuye heraho urusengero. Imyaka yivye ntiyigeze abona n'ipene, imyaka yivye ntiyaguze n'ingurube, imyaka yivye ntiyaguze n'ifuku, ariko ubaheruka Imana imaze kumuhindura umuvugizi w'Imana yamuhaye parasera ikorotire yubatse. Ewe gutabagwa kuvuye heraho urusengero. Kapasite none yagize plan ya etage yayinzaniye ngiye kuyisengera nazi bisigaye isengera ntabwo plan ya etage imeze neza cyane. Imyaka itarenze 3 ivyo uzoba uba mw'irya nzu yawe ya etage. Itarenze 3 uzoba uba mw'irya nzu ushaka uyiharura uhereye umwaka 2021 2024 uzoba uba si iyo plan singiyi si etage singiyi igeretse singiyi plan singiyi gutabagwa kuvuye heraho urusengero. Iyi ni plan. Haleluya, haleluya, oya haleluya. Rondera gutabagwa kuvuye heraho urusengero. Rondera gutabagwa kuvuye heraho urusengero. Amashuri yarayafise mugo ntacyo yamumariye, ariko ijuru ryaramutabaye. Imana idufashe cyane. Turakeneye gutabagwa kuvuye n'umuvugishwa n'umukozi w'Imana hano imyaka 3 uyu mwaka uri mushire ku imyaka 2 uzoba ubibona. Haleluya, haleluya. Imana igiye robostike lotemenetu nabikora ikintu ngo gihere mu nzira itambuye ikintu iragishigikira kandi kagisozera. Nimba yaguhaye agakiza ukagahagarara neza ntabwo uzohereraho iherezo tuzotaha iwacu mu gihugu cyo mu ijuru. Turakeneye gutabagwa kuva heraho urusengero. Imana idufashe cyane. Uku turi siko twari tutaratabagwa n'Imana, twari dufise ayandi mazina, twari dufise ukundi dusa, twari dufise ingene tugenda, twari dufise izindi nyambaro, ariko iturungikiye ugutabagwa kuva heraho urusengero. Ubu twuzuye ubwiza bw'Imana. Mani kurungikira ugutabagwa kuva heraho urusengero. Hallelujah, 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 hallelujah. Nijambo niko ndavuga ngo Imana igomba gutabara izocisha n'ahandi. Mu buzima bw'Ive ntiyaraza aho Imana izoca. Yaguma yibaza mu biwabo bafise amafaranga ati kumbure bazonyiyumvirako. Yaguma yiyumvira abo yafashije, yaguma yiyumvira abo biganye, yaguma yiyumvira hirya no hino, ariko Imana Bibiliya yavuze ngo ugutabagwa kuvuye heraho urusengero kuzoca n'ahandi. Moridekayi yavuze ngo nta kizobuza Imana gutabara, izoca n'ahandi. Imana ice aho utari witeze mu izina rya Yesu. Aho utari witeze, aho utari witeze cyerekana ko ari Imana nuko Imana ica aho utari witeze. Ariko mw'abantu b'Imana, ariko mw'abantu b'Imana, gutabagwa kurahari, gutabagwa kurahari kuko Imana irahari. Nimba Imana igihari ugutabagwa kuracyahari. Nimba Imana igihari ugutabagwa kuracyahari. Oya haleluya. Nimba Imana ikibaho, nimba Imana ariyo kwizigirwa, nimba Imana ari inyamahoro, nimba Imana igororoka, nimba Imana idahinduka, ugutabagwa kuracyahari ku bana b'Imana. Gutabagwa kuracyahari ku bayisenga n'abayubaha.